A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv daaih mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei. Nzunc baav mbuo gorngv yiem longx nyei jauv se mv zeiz gorngv mv haiz haaix nyungc nyungc-nyungc longx nzengc. Nzunc baav mbuo haiz m'nqorngv mun, jaaiv mun, buoz-zaux laaix, haiz sin nyuiz, fai butv deix baav haa, hnopv deix, fai mbiutc cuotv deix, haiz mong longh deix. Naaiv se benx faix-fiuv sic, yaac benx pou-tong nyei sic. Weic zuqc mbuo mienh naaic ninh daaih maaih nziaamv maaih wuom, mbuo nyei sin naaic ninh daaih forngv mingh forngv daaih. Nzunc baav dingc jiex ndaangc mbuo yaac haiz kouv. Ba'laqc zoux gong hniev jiex ndaangc mbuo yaac haiz kouv oc. Naaiv se benx, mv zeiz gorngv benx domh sic dongh wuov haih hoic mbuo nyei maengc. Naaiv se weic mbuo yiem longx nyei oc. Liuz aeqv, nziex ga'naanh deix zinh nyaanh fai ga'naanh deix ziex nyungc jauv, mv baac naaiv se yaac weic longx nyei. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix, mbuo mienh se haaix jangx oix zuqc yiem leiz-latc ga'ndiev, mv zeiz yiem leiz gu'nguaaic orqc. Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mienh waac. Mbuo mienh gorngv, haaix dauh haaix dauh zoux ndoqv aeqv, mv kang sic fai mv deix waac naaic ninh mbuo hnangv nor gorngv naaic mbuo hiuv nyei haaix dauh zoux ndoqv, se haaix dauh coqv ninh mbuo, haaix dauh jiez gorn caux ninh mbuo gorngv fai njaaux ninh mbuo zoux, wuov dauh zoux ndoqv nor maah. Wuov nyungc orqc, bun cing gorngv zoux ndoqv nyei mienh se mv zeiz cuotv daaih bun mbuo hiuv, mv baac ninh beic ndiev zoux, beic ndiev gorngv njaaux mienh, bun mienh haih nzaeng, bun mienh haih zoux, mv baac gengh zien maaih dauh yiem beic ndiev zoux ndoqv. Wuov nyungc waac mbuo gorngv zoux ndoqv, zoux ndoqv njaaux mienh zoux mv benx nyei sic wuov nyungc waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Hiuv duqv meih nzauh caux fiem camv haic, buatc meih caux fiem kouv gau kuatv hnyouv ndorngx naaiv. Yie oix tov naaic, yie oix tengx meih daux gaux, kaux Ziouv nduqc dauh, meih maengc gengh maiv lamh hnamv. Maaih gunv maaih maaih haaix dauh hnamv meih, yie oix mbuox meih, yie maengc yaac duqv buangh jiex, zuqc borngz jienv mingh, hingh fai sueih yaac zuqc diex. Tin-Hungh oix nziex korv-lienh hnamv mbuo dauh dauh. Meih nzauh wuom-mueic yaac liouh taux ndau, ziangh meih benx ziangh liouc leiz gouv mangc, bun Ziouv Ziouv njang, ziangh maengc gengh maaih baengh orn. Maiv nzauh, wuom-mueic yaac liouh taux ndau, ziangh maengc kouv gauh, paaix zanc kungx suiv, caux sutv wuom-mueic, bungx hnyouv dongh gamh nziex, bun Ziouv daaih nziex, benx doix-tengx meih hingh jiex. Kaux wuonh zaangc Diex, Yesu bun ninh dorh jauv. Se hnyouv nyei jauv se hnangv nziaaux buonc, buonc daaih dangh baac, maiv dungx gamh nziex nzauh hngongx. Yesu jaa-ndaangc benx ziangh liouc leiz gouv mangc, bun Ziouv Ziouv njang, ziangh maengc gengh duqv baengh orn. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Gorngv taux mbuo mienh se oix zuqc yiem leiz nyei ga'ndiev maengx. Mv maaih haaix dauh haih yiem leiz gu'nguaaic. Mv baac da'baav mienh mbuo buatc gorngv ninh mbuo nyei leiz hlo, haaix jangx ninh mbuo yiem leiz nyei gu'nguaaic maengx nor zeiz nyei saah? Mbuo mienh nyei maengc se oix zuqc maaih leiz gunv jienv. Se gorngv mv maaih leiz nor haaix jangx gomv biauv daaih mv duqv weih njongc, mv duqv zoux biauv-ngorh, mv maaih gaengh, fai mv maaih laatc, benx gamh nziex nyei oc. Se gorngv mbuo hnangv nor yiem nor, mbuo nyei leiz se dingc daaih bun mbuo horpc zuqc mingh haaix norm dorngx. Liuz aeqv, hnangv haaix nor mingh, mingh taux haaix norm dorngx, dingh haaix yiem haaix jiez gorn. Mbuo hnamv taux gorngv jiez gorn haaix dauh liepc naaiv nyungc leiz daaih? Jiez gorn liepc leiz fai cuotv leiz se benx Tin-Hungh ganh, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv. Ninh yiem gorn zeix lungh zeix ndau daaih. Mbuo mienh yaac haih zuotc jienv zoux nyungc-nyungc ga'naaiv, maaih ninh ganh nyei leiz nyei. Ninh ganh maaih ninh nyei yietv nyeic nyei. Leiz se benx yietc nyungc dongh waac yiem mienh camv nyei dorngx mbuo oix zuqc maaih caux jienv, caux ga'nyiec nyei mienh yiem mbuo yaac oix zuqc maaih. Zinh ndaangc jiez gorn nyei ziangh hoc lungh ndiev mv maaih haaix nyungc leiz camv, maaih nduqc diuh leiz hnangv. Haaix norm dorngx yaac zeiz jiez gorn aeqv, leiz mv camv lorqc. Diqv dien dongh mbuo hnamv duqv taux nyei gorngv jienv mbungh zinh hoz nyei waac nyei leiz, mv bun haaix dauh zoux dorngc hnangv. Mv baac se gorngv yiem lauh deix maaih dauh yietv zoux dorngc, fai maaih mienh yietv zoux haaix nyungc dongh waac zoux daaih maiv zuqc, maiv horpc jauv, maiv horpc leiz, mbuo ziang naaic oix zuqc aengx jaa jienv leiz mingh. Leiz ziang naaic gunv zoux gunv camv. Liuz maaih deix mbuo mingh juangc jienv biauv yiem, domh zuangx dorngx, ninh mbuo zuqc cuotv leiz camv nyei weic goux jienv mbuo yietc zungv haih juangc jienv yiem. Yiem sung nyei, mv maaih haaix nyungc sic wuov nyungc wuov orqc. Nor gorngv taux leiz se benx ndau waac longx nyei leiz, horpc nyei jauv. Leiz ndongc haaix nyei longx, mv baac se gorngv mienh maiv ei, mienh yaac haih waaic nyei, haih zoux bun ziex nyungc waaic nzengc. Cuotv leiz daaih ndongc haaix nyei yaauc, mv baac se gorngv mv maaih mienh ei jienv zoux, leiz yaac zuov baeqc baeqc yaauc hnangv, zoux mv cuotv haaix nyungc ga'naaiv. Leiz cuotv daaih weic gunv jienv bun mbuo mv cuotv ga'nyiec ziqc laatc hnangv mbuo weih jienv laatc, zoux jienv gaengh, Oix cuotv naaiv gan gaengh cuotv, cuotv liuz oix zuqc guon gaengh. Bieqc nyei ziangh hoc yaac zuqc gan gaengh bieqc, bieqc daaih zuqc aengx guon jienv gaengh, weic mv bun mienh la'guaih tiux cuotv ga'nyiec fai juv la'guaih tiux bieqc mbuo nyei dorngx. Naaiv se benx longx nyei jauv tengx duqv mbuo. Se gorngv leiz naaic cuotv daaih longx nyei mv baac nanv leiz wuov dauh ninh maiv ei jienv zoux nor, yaac zoux mv cuotv haaix nyungc, baeqc baeqc longx hnangv. Liuz mbuo mienh maaih joux waac mbuo gorngv taux gorngv, hiuv leiz aqv baamz leiz. Ziex nzunc nanv leiz nyei mienh ganh zoux dorngc zeiz nyei fai? Nanv leiz nyei mienh ganh zoux daaih baamz mbuo dingc daaih nyei leiz yaac maaih. Nyungc mienh gorngv hiuv nyei mv baac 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 baamz. Mbuo zuqc njaaux fu'jueiv ei jienv leiz, oix zuqc njaaux ninh mbuo gan jienv dongh mbuo dingc daaih nyei leiz. Yiem biauv mbuo yaac zuqc maaih mbuo nyei leiz zeiz nyei saah? Fu'jueiv maaih leiz zoux haaix nyungc, mv maaih leiz zoux haaix nyungc. Weic zuqc yiem biauv maaih domh mienh diex maac zoux ziouv, gunv jienv jaa-dingh jaa-ndiev, nyungc-nyungc mbuo zuqc bun fu'jueiv hiuv gorngv ninh maaih leiz zoux haaix nyungc taux haaix hnangv, haaix nyungc ninh mv maaih leiz zoux, ninh mv zoux. Mbuo zuqc dingc ziangx naaiv nyungc leiz. Nqa'haav hingv fu'jueiv hlo daaih mingh caux ga'nyiec nyei mienh yiem, ninh yaac zuqc hiuv duqv mienh nyei leiz se haaix nyungc. Mienh dingc ziangx hnangv haaix nor, ninh mbuo zuqc ei jienv wuov zoux. Se gorngv mbuo maaih leiz baengh fim nyei, leiz se zoux bun mienh duqv baengh fim nyei jauv. Maiv gunv maaih ziangh hoc se maiv horpc mbuo nyei hnyouv mv baac horpc leiz se mbuo zuqc yietc zungv zungv ei jienv leiz zoux, maiv zeiz ei mbuo nyei hnyouv zoux. Leiz tengx duqv zuqc mbuo. Leiz se mv haih hoic mbuo, ninh haih baeng yuonh nyei. Leiz se ninh maiv haih gorngv ginv dauh liuz mv ginv dauh. Leiz se zuqc zoux daaih baeng daaih yuonh nyei mingh. Se gorngv mbuo mv zeiz hnangv naaic zoux, mbuo mv zeiz gan jienv leiz zoux nor, maaih mienh ziouc haih nzorng, maaih mienh ziouc maiv oix. Mv baac mbuo mienh aah, mv gunv mbuo gorngv yuonh nyei jauv mv baac ninh mv fih hnangv. Weic zuqc mbuo mienh yuonh nyei jauv naaic, yie buatc horpc aqv, mv baac mv horpc meih nyei hnyouv, meih buatc mv yuonh, meih buatc mv yaauc. Ziex nzunc mbuo zoux nyei jauv mbuo funx gorngv yuonh, mienh gorngv mv yuonh. Aav dangh mienh gorngv longx aqv, horpc aqv, baengh fim aqv, mv baac yie buatc mv baengh fim yaac maaih. Se gorngv yiem haaix norm dorngx mv maaih leiz gunv nyei dorngx fai mv maaih leiz gunv nyei mienh, ninh mbuo haih zoux cuotv ziex nyungc sic dongh waac benx gamh nziex yaac gamh nziev nyei sic. Mbuo maaih leiz weic zuqc mbuo haih tengx mienh, haih njoux mienh nyei maengc, fai nyungc baav haih hoic zuqc mienh, fai hoic zuqc dauh baav mienh. Mv baac Ging-Sou yaac gorngv nyei, mbuo mienh oix zuqc maaih leiz yaac gan jienv leiz mingh. Se gorngv mbuo mv gan leiz, zoux bun mbuo yiem nyei laangz, yiem nyei biauv yaac za'gengh kouv. Ging-Sou gorngv, oix zuqc zanc-zanc jangx jienv meih hoqc hiuv nyei jauv maiv dungx bungx ndortv. Oix zuqc goux longx weic zuqc meih hoqc hiuv nyei jauv bun meih duqv maengc ziangh. Mbuo hoqc hiuv nyei jauv, mbuo hoqc nyei leiz, se oix zuqc jangx jienv liuz hoqc jienv mingh liuz mv bungx ndortv. Dauh dauh ei jienv naaic zoux. Liuz mbuo mangc gaax, ih zanc mbuo ziex norm guoqv mbuo niouv cie fai mbuo koi cie, ninh maaih douz orqc, yiem jauv-caax nyei dorngx wuov. Ninh maaih douz. Se gorngv ninh mbuo bungx bun maeng wuov bung, maeng wuov bung mingh duqv, haaix bung douz siqv oix zuqc dingh jienv zuov. Naaiv mbuo mv haih gorngv orqc, mbuo mv haih gorngv nqemh janx hnangv nor zoux. Dauh dauh mienh zungv oix zuqc buangh douz siqv nyei mv bun mbuo mingh. Dauh dauh mienh yaac oix zuqc buangh douz yangh weic donv mbuo gorngv, meih zoux mv hingh aqv, meih oix zuqc dingh njiec zuov dangh. Liuz dauh dauh mienh yaac haih duqv douz maeng. Douz maeng nyei ziangh hoc yaac haih duqv mingh. Bun cing gorngv mbuo mienh ei leiz zoux, maaih ziangh hoc mbuo dingh, maaih ziangh hoc mbuo mingh. Naaiv se mbuo ei jienv leiz zoux. Mv zeiz gorngv la'guaih ei jienv mbuo nyei hnyouv, yie oix mingh ziouc mingh. Ziex nzunc mbuo buatc cie zong jaax fai mbuo buatc cie maaih sic fai naaic, laaix zuqc ninh mbuo maiv ei leiz zoux. Nyei douz siqv ninh mbuo mv bun mingh aqv, mv baac yie mingh. Douz maeng wuov bung yaac mingh. Hnangv nor meih daaih yie mingh. Fai yie gong-gaangc waengh daaih dangv zuqc meih nyei jauv, meih baeng zaqc daaih aav dangh zinh naaic zong zuqc. Naaiv se mbuo maiv ei leiz zoux nyei jauv. Ging-Sou aengx gorngv, ninh maiv longc mienh njaaux nyei waac ziouc zuqc daic, laaix ninh ba'laqc hngongx, ninh zuqc mingh dorngc jauv. Nyungc baav leiz se mv maaih fiev njiec sou, mv maaih mbuox mbuo gorngv oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor zoux. Mv baac mienh ganh gorngv fai domh mienh njaaux daaih, Mbuo oix zuqc haih muangx waac, oix zuqc haih hoqc yaac ei jienv zoux. Domh mienh ganh, mbuo horpc zuqc hoqc gan jienv leiz nyei jauv mingh. Se gorngv mbuo gan leiz, mbuo hiuv leiz, mbuo yaac njaaux fu'jueiv, mv zeiz kungx longc nzuih gorngv hnangv. Mbuo ganh aah, mbuo zoux bun fu'jueiv buatc, fu'jueiv ziouc haih gan jienv mbuo zoux. Zuotc nyungc nyei jauv naaic yiem mbuo nyei m'zing buatc. Mbuo buatc haaix nyungc, mbuo ziouc zoux haaix nyungc. Mbuo haiz haaix nyungc camv, mbuo ziouc gorngv cuotv wuov nyungc. Mbuo buatc mienh zoux haaix nyungc maah, mbuo ziouc haih zuotc jienv zoux wuov nyungc. Mbuo zoux domh mienh, zoux diex maac nyei mienh, mbuo mv zeiz gorngv yiem naaiv biauv aqv, aa die aa maa zoux gauh hlo jiex, liuz mbuo la'guaih longc mbuo nyei leiz hnangv nor longc naaiv, haih zoux bun mbuo nyei leiz naaic zaamv jienv mingh, zoux bun mbuo nyei leiz maiv lingh, zoux bun juangc jienv yiem nyei mienh kouv, zoux bun fu'jueiv mangc piex mbuo. Nyungc-nyungc mbuo ganh oix zuqc dongz buoz zoux, dongz sin daaih mingh aqv. Horpc zuqc zoux nyei jauv mbuo ziouc zoux, horpc zuqc dingh nyei mbuo ziouc dingh. Mbuo yiem biauv naaic mbuo mv zuqc njaaux fu'jueiv lorqc gorngv, meih mangc jienv aa maa oc, aa maa hnangv nor zoux, meih zuqc zuotc jienv zoux. Meih mangc meih die oc, ninh hnangv nor zoux, meih maiv dungx zuotc. Mv zuqc gorngv lorqc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, da'faanh mbuo njaaux mienh naaic mbuo kungx longc waac njaaux, kungx dorh wuov sung nzuih daaih zoux henv, kungx gorngv hnangv, mv baac mbuo ganh zungv mv zoux yietc nyungc. Meih njaaux fu'jueiv zoux 10 nyungc, meih ganh yietc nyungc zungv mv dongz buoz zoux. Mbuo gorngv nyei waac naaic zoux mv cuotv haaix nyungc. Meih zoux nyei sic naaic meih mv heuc fu'jueiv zuotc, fu'jueiv ganh buatc nyei, ninh ganh zuotc. Dongh meih buatc gorngv maiv horpc zuqc zuotc nyei jauv, meih mv oix bun ninh zuotc, ninh yaac zuotc jienv. Meih buatc horpc zuqc zoux nyei, mv baac meih mv duqv mbuox ninh. Nyungc-nyungc dongh mbuo zoux, dongh mbuo gorngv nyei, da'haav jangx maaih mienh mangc jienv mbuo. Fu'jueiv naaic mangc jienv domh mienh zoux nyei sic. Fu'jueiv se zanc-zanc zuotc mbuo zoux nyei sic. Ninh mbuo yaac mv zeiz baac baac gorngv, O, yie oix zuotc jienv nyei die, yie oix zuotc jienv nyei maa lorqc. Mv zeiz funx dingc gorngv oix zuotc jienv zoux, mv baac juangc biauv juangc dorngx daaih aqv. Mbuo haaix zanc yaac buatc naaic mbuo gauh hec duqv zuotc nyei aqv. Mbuo ganh hnamv gaax mbuo ganh maah. Ih zanc mbuo zoux nyei sic naaic ziex nyungc naaic mbuo zuotc mbuo domh mienh daaih aqv. Mv baac faix nyei ziangh hoc naaic mbuo mv funx gorngv mbuo zuotc jiex nyei saah. Mbuo buatc domh mienh zoux gong, mbuo ganh hnamv, dongh deix gong naaic mbuo mv oix zoux, dieh hnoi yie yaac mv oix zoux. Mv baac domh mienh gorngv, mbuo mv zoux mv duqv, oix zuqc zoux. Mv zoux mv maaih mienh zoux, mbuo yaac mv bieqc hnyouv. Ndongc haaix nyei juangv yaac buatc domh mienh jiez sin nziouv nyei daaih zouv lai-hnaangx, muoqv wuom, mbuo haiz kouv gau. Mv baac ih zanc gox daaih mbuo ganh zuotc jienv zoux, weic zuqc mbuo benx domh mienh, mbuo maaih fu'jueiv. Se gorngv mbuo mv jiez sin daaih zoux, haaix dauh zoux? Mbuo hnamv jienv juangv haic, namx haic, mv oix muoqv wuom, meih simv taux haaix zanc? Nyei aav dangh fu'jueiv jiez sin nyanc haaix nyungc? M'jangc dorn jiez sin daaih ninh nyanc haaix nyungc? Liuz meih ganh ni meih nyanc haaix nyungc? Mbuo ganh naaiv se kuv deix mv kuv deix. Maaih lai mv maaih lai, mbuo daaih la'guaih qiex qiouv la'guaih nyanc, duqv mi'aqv bangc douz-nzauc nyanc, juangv nyei ziangh hoc zungv zuqc mbenc hnaangx. Zoux duqv nyei mv baac mbuo maaih hmuangv doic ni, mbuo maaih fu'jueiv, mbuo maaih m'jangc dorn, buonc baav mienh caux domh mienh yiem, aengx maaih mienh gox mienh. Se gorngv benx domh hmuangv mienh, maaih deix aav dangh aengx maaih juoh maaih baeqv, aengx maaih nziex maaih youz, aengx maaih gou maaih njiec, maaih bueiv maaih ziex nyungc nyei. Mbuo oix zuqc zoux weic zuqc naaiv, mbuo buatc gorngv zinh ndaangc mbuo buatc domh mienh zoux nyei sic, ih zanc mbuo yaac zuotc jienv zoux. Zinh ndaangc dongh mbuo mv hiuv duqv korv-fiqv ga'naaiv nyei ziangh hoc, domh mienh mbuox mbuo, mv dungx guangc korv-fiqv haic, naaiv mv baac zuqc zoux kouv nyei. Mbuo yaac hnamv mengh baeqc, zoux kouv nyei ziangh hoc naaic haiz kouv nyei lorqc, mv baac diqv dien hnaangx ninh yie guangc mv baac mv benx haaix nyungc. Domh mienh oix mbuo nzaaux hnaangx hmueiz ndortv nyanc nzengc, mv bun mbuo muotv hnaangx ndortv, mv bun mbuo guangc hnaangx. Fu'jueiv longc ga'naaiv naaic mbuo buatc ninh mv haih fiqv ga'naaiv. Zinh ndaangc dongh mbuo hnangv nor wuov, ih zanc mbuo nyei fu'jueiv yaac zuotc jienv mbuo zoux, caux mbuo hnamv nyei jauv fih hnangv nyei. Mbuo zoux nyei jauv ninh mbuo buatc gorngv jiex ndaangc mingh, aa maa mv zuqc hnangv nor zoux lorqc, diqv dien hnangv benx haaix nyungc, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo da'haiz benx nyei zeiz nyei saah. Maaih deix mbuo gorngv nyei waac, mbuo hnamv nyei jauv naaic ninh ganh ziangh haaix zuotc daaih mbuo zungv mv hiuv. Domh mienh njaaux mbuo zanv, njaaux mbuo mv dungx la'guaih guangc ga'naaiv. Ih zanc mbuo gox daaih, daaih gan jienv ninh mbuo zaux-mbiec mingh aqv. Zuotc jienv ninh mbuo gorngv, zuotc jienv ninh mbuo zoux, mbuo yaac mv hiuv. Hnangv naaic mv gunv haaix norm biauv mbuo cuotv haaix nyungc leiz daaih, meih mbuo ganh yaac zuqc ei jienv naaic leiz zoux. Hnangv ih zanc nyei mienh nor, ninh mbuo maaih gorngv waac ga'naaiv orqc, dauh dauh mienh zungv nanv nzoih nzengc. Mbuo mbuox fu'jueiv, mv dungx yiem hmuangx oc. Dongh longc qaqv mangc mbuo naaic ga'naaiv dangh m'zing waaic nzengc aqv. Fu'jueiv hiuv nyei fai gorngv mangc lauh mv yaauc, hiuv nyei fai gorngv m'zing haih waaic, hiuv nyei. Domh mienh gorngv gorngv liuz, gorngv jienv fu'jueiv mingh, mbuo ganh nyei m'zing zungv daaih mv bungx yietc dangh daaih mangc jienv wuov, coqv jienv mbuo mingh, yangh jauv yaac mangc jienv mingh. Maaih deix ziangh hnoi gorngv waac, ziangh muonz gorngv waac, lungh ndorm nziouv nyei hmuangv doic mv gaengh jiez sin, mbuo ganh jiez sin ndaangc mbienv ga'naaiv mbui mv gaux aengx gorngv waac. Naaiv se benx maaih deix mbuo gorngv heuc ninh mbuo maiv dungx zoux, mbuo ganh yaac zoux. Fu'jueiv ninh mv mangc, dongh waac meih mv zoux nyei ziangh hoc ninh yaac mv muangx gorngv mv dungx mangc lauh. Ninh mangc gorngv meih ganh mv baac daaih caux ninh fih hnangv nyei. Nyanc hnaangx nyei ziangh hoc zuqc daaih orn jienv ndau hangh caeng, orn jienv ndau hangh yienv nqa'haav. Nyanc jienv hnaangx mingh m'zing zuqc daaih mv mangc lai, kungx mangc jienv wuov janx hnangv. Hnangv naaic mbuo longc waac njaaux, nzunc baav mbuo ganh cuotv leiz daaih mbuo maiv ei jienv zoux. Maaih deix mbuo gorngv lungh muonz zanc duqv yiem lauh oc. Nduoh norm fai nduoh norm bienx, lauh duqv taux 10 norm mbuo oix zuqc bueix aqv. Mbuo mbuox liuz fu'jueiv mbuo ganh 10 norm mv baac corc se mv gaengh bungx guangc. Naaiv mbuo ganh zorqv leiz nyei hatc maaz bungx ndortv, zorqv ninh hieh dauh bungx heng mingh. Mbuo dingc ziangx gorngv, mv norm ziangh hoc mbuo mv mangc oc. Lungh ndorm jiez sin daaih mbuo mv mangc, mv baac mbuo yietv jiez sin daaih hnangv mbuo mingh nanv ndaangc se nanv norm ga'naaiv aqv. Maaih deix mbuo gorngv, leiz-baaix hnoi zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, tov mbuo yietc zungv guon jienv qiex, mv zeiz nor guon jienv ninh aqv, mv duqv gaengh muangx, mv duqv gaengh mangc. Gorngv liuz mbuo ganh yaac mv guon, mbuo ganh yaac mangc, mbuo ganh yaac zungv bungx guangc yietc dangh. Haaix dauh haih ei deix leiz zoux? Leiz se benx yietc nyungc zoux bun mbuo haih juangc jienv yiem liuz mv la'nyauv. Da'baav mienh cuotv leiz daaih oix bun mienh ei jienv zoux, mv baac mbuo ganh mv ei jienv zoux. Mv baac za'gengh zien nor, mv maaih haaix dauh haih yiem leiz nyei gu'nguaaic maengx. Dauh dauh mienh oix zuqc yiem leiz nyei ga'ndiev maengx. Mv baac nzunc baav laaix mbuo ganh zorqv leiz cuotv daaih, fiev daaih, bun mienh ndaam jienv, mv baac mbuo ganh maiv zoux. Nyungc-nyungc dongh mbuo oix bun mienh zoux nyei, mbuo ganh oix zuqc dongz buoz zoux ndaangc. Mbuo zoux jienv mingh, mienh mangc jienv mbuo mingh, mienh ganh zuotc jienv mbuo mingh. Lengc jeiv nyei mbuo zoux domh mienh nyei mienh, ziex nzunc mbuo cuotv leiz daaih, la'guaih cuotv daaih mbuo ganh zungv mv jangx gorngv cuotv haaix nyungc leiz, hnangv daaih nor cuotv, hnangv haaix nor longc. Mbuo qaqv mingh mbuox fu'jueiv, aav dangh mbuo ganh yaac daaih maiv ei naaic, fu'jueiv haih daux nqaang mangc meih. Ziex nzunc meih gorngv mbuox fu'jueiv, fu'jueiv zungv jatv meih aqv. Aa die zungv hnangv nor ni, aa maa zungv hnangv nor nyei ni. Mbuo zoux sic ei jienv dongh mbuo cuotv daaih nyei leiz. Nanv leiz nyei mienh gauh oix zuqc jienv taux ei leiz nyei jauv. Mv dungx zoux nanv leiz nyei mienh ganh baamz leiz. Se gorngv mbuo yiem biauv zong mbuo cuotv daaih nyei leiz mbuo haih ei jienv zoux. Aav dangh fu'jueiv cuotv wuov naaiv mingh caux mienh camv yiem, ninh yaac haih ei jienv domh zuangx nyei leiz zoux. Fai dangh mbuo mingh taux leiz-baaix dorngh fai leiz-baaix taangh, mbuo gapv zunv ceng Ziouv nyei dorngx, mbuo yaac haih ei jienv domh zuangx nyei leiz zoux. Ging-Sou yaac mengh mengh nyei mbuox mbuo, maaih deix mienh daic se laaix zuqc ninh mbuo mv maaih leiz gunv ninh mbuo. Mbuo mienh nyei maengc naaic zuqc maaih leiz gunv. Leiz naaic maaih mbuo ganh se jeiv mbuo ganh nyei buonc. Hnangv beiv hnangv yie ganh nor, lungh ndorm yie dingc ziangx ziangh hoc, mv gunv fu'jueiv mingh horqc dorngh fai mv mingh, mv gunv yie maaih dorngx mingh fai mv mingh, yie maaih haaix nyungc gong zoux mv zoux, dongh norm ziangh hoc yie jiez sin. Gorngv waac ga'naaiv yie dingc ziangx taux norm hoc bun ninh ganh koi, taux hitv hmuangx taux norm hoc bun ninh guon. Se gorngv taux ziangh hoc buoz-njormh yie daaih bueix aqv. Liuz mbuo mv zuqc gorngv, Ov, naaiv zuqc dangh, mangc dangh aengx mangc dangh. Mbuo ganh dingc ziangx nyei leiz naaic mbuo mv nanv jienv zoux nor, mv maaih haaix dauh haih noic duqv aqv. Taux ziangh hoc ninh guon cun ninh guon aqv. Meih maaih haaix nyungc oix mangc yaac mv mangc aqv. Mbuo ganh oix zuqc haih aapv mbuo ganh, haih gunv duqv njiec mbuo ganh, mbuo cingx daaih haih mingh gunv duqv njiec ganh dauh. Longc jienv jiex mbuo ganh haih gunv duqv mbuo ganh se longx jiex, yaac benx yietc nyungc Singx Lingh nyei gong. Weic zuqc Singx Lingh nyei gong maaih camv nyei, Singx Lingh zoux cuotv nyei banh zeic maaih ziex nyungc, mv baac haih zanv duqv ganh fai gunv duqv ganh naaiv, benx yietc nyungc gong dongh mbuo ganh oix zuqc haih bangc Singx Lingh gunv jienv mbuo ganh, gunv mbuo nyanc nyei jauv. Nzunc baav mbuo haiz kuv nyei, mbuo nyanc gauh zungv mv jangx zuqc korv-lienh mbuo ganh aqv. Nyanc gauh zungx gauh mv fiungc mbuo yaac mv dingh, weic zuqc mbuo korv-fiqv ga'naaiv. Gunv mbuo maaih deix mbuo hiuv duqv gorngv lungh muonz hmuangx mv horpc zuqc nyanc aqv, mbuo yaac oix nyanc. Buatc liuz aengx oix nyanc, nyanc aax aengx oix nyanc aax, jaa deix aengx jaa deix. Naaiv se benx gunv ganh nyei leiz, mbuo zuqc nanv norm dorngx. Taux ziangh hoc jiez sin, mbuo daaih jiez sin aqv, mbuo mv dungx hnamv. Hnangv zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc naaic, da'faanh hnangv hnoi fu'jueiv mingh horqc dorngh, mbuo yaac funx ziangx aqv, jaa-ndaangc mbuo nyei hnyouv naaic mauv ziangx. O, yie ndorm mv zuqc jiez sin nziouv. Yie ndorm fu'jueiv mv mingh horqc dorngh, mbuo mv maaih dorngx oix zuqc mingh haaix. Sueih jienv bueix aqv. Sueih jienv bueix aanx nyei maanc jiez sin. Yie mbuox meih oc, da'faanh meih hnangv nor jiez sin aanx nor, jiez sin daaih mv duqv zoux haaix nyungc oc. Maaih deix liemh hmien mv duqv nzaaux, lungh aanx maanz aqv. Buoz-njormh lui-houx zungv mv duqv yienc. Dangh fu'jueiv yaac jiez sin, caux mbuo yietc jauv jiez sin daaih cai-cai ngae-ngaeqv yietc nyungc mv duqv aqv. M'norm hnoi nyei ziangh hoc ziouc baeqc baeqc guangc mi'aqv, korv-fiqv haic nyei. Se gorngv mbuo haih maaih mbuo ganh nyei leiz gunv duqv mbuo ganh nor, mingh haaix mv mingh haaix, fu'jueiv dingh nyei fai mv dingh, mbuo ei mbuo ziangh hoc jiez sin nor, mbuo haih duqv gong, haih duqv zoux camv nyungc nyei. Jiez sin nziouv nyei mienh hnangv haaix yaac duqv gong gauh camv. Jiez sin aanx nyei mienh hnangv haaix yaac za'gengh ziangh hoc naaic gengh guangc mingh camv nyei oc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc maaih mbuo ganh sic jeiv mbuo nza'hmien buonc nyei leiz, mbuo ganh haih gunv duqv mbuo ganh zoux ziex nyungc naaic yiem mbuo dingc daaih. Liuz dangh mbuo zuqc maaih mbuo hmuangv doic nyei leiz, haaix nyungc zoux duqv, haaix nyungc zoux mv duqv, hnangv hnoi zoux haaix nyungc. Aav dangh mbuo maaih domh zuangx nyei leiz, aengx maaih mungv nyei leiz, maaih ninh mbuo saengv nyei leiz, maaih mbuo guoqv nyei leiz, maaih ziex nyungc leiz yietc kang jiex yietc kang. Mv baac jienv jiex da'faanh yiem mbuo nza'hmien buonc mbuo zoux duqv, yiem mbuo hmuangv doic mbuo zoux duqv, jiex mingh wuov deix naaic mbuo mv zuqc nzauh aqv, haih zoux nzengc. Jienv jiex naaic mbuo ganh caux mbuo ganh. Naaiv longc jienv da'yietv. Hnangv beiv hnangv se gorngv dongh hnoi benx juangv nyei wuov douc orqc, mbuo ganh mangc gaax mbuo haih caux mbuo nyei suangx borngz duqv jaax hingh nyei fai? Namx daaih jiez sin nyei fai aengx bueix dangh, fai aengx bueix jienv naaiv nziaauc dangh, fai aengx njormh dangh. Naaiv yiem mbuo ganh dingc. Ziex nzunc mbuo oix zuqc mborqv taux hingh, caux suangx mborqv jaax, caux mbuo nyei coux mborqv jaax, mborqv taux hingh, weic zuqc mbuo nyei leiz mbuo funx dingc. Lungh ndorm mbuo zuqc jiez sin daaih zoux nyungc zoux nyungc zoux nyungc. Bangc hmuangv doic mv gaengh jiez sin, bangc fu'jueiv mv gaengh jiez sin, mbuo jiez sin daaih mbuo zoux duqv ziex nyungc, dangh ninh mbuo jiez sin daaih, nyungc-nyungc mbuo zoux ziangx mbenc nzoih sung nyei. Hnoi naaic mbuo haiz mbuo nyei ziangh hoc za'gengh jaaix, mbuo za'gengh haih duqv ziex nyungc nyei zoux bun mbuo yaac mv kouv. Weic zuqc mbuo buoz-njormh aax naaic jiez sin daaih naaic, m'nqorngv mun m'nqorngv mongh longh jiez sin daaih haiz mv nzang mv nziepv nyei. Mv zeiz gorngv duqv jiez sin aax naaiv ziouc kuh yiem mv zeiz oc. Mbuo samx mangc aqv, dieh nzunc mbuo ganh samx mangc gaax, jiez sin nziouv caux jiez sin aanx hnangv deix nor jiez sin daaih haiz gauh kuh yiem, gauh nzang orqc. Mienh muoz-doic, korv-fiqv haic ih hnoi mbuo ziangh hoc aengx nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Baengh orn nyei yiem, dieh hnoi mbuo aengx buangh jiex.